Fe allai 10,000 o bobl golli'r cyfle i fynd ar gynllun prentisiaeth y flwyddyn nesaf, a hynny oherwydd toriadau Llywodraeth Cymru. Colega addysg bellach sy'n rhybuddio hynny, ac yn ôl un pennaeth fi'n siarad ar rhaglen hon, fe allai olygu bod pobl ifanc yn mynd yn drael ar y Llywodraeth yn hytrach nag yn ased ar yr economi. Ond mae'r Llywodraeth yn cyfeirio at yr arian Ewropeaidd sydd wedi dod i ben yn sgil Brexit. Adroddiad Ellis Roberts. Wrth ddysgu chrefft yng Coleg Menai, mae Siona Hughes yn gobeithio mae cynllun prentisiaeth fydd y cam nesaf. Ond mae'n ymddangos y bydd llai o rheini'n dechrau'r flwyddyn nesaf. Ydy hynny'n ei phoeni? Ynddi mae o, cos mae jyst yn ei feddwl ella fydd na'm digon o swyddi mynd rownd fod na llai o prentisiaid. Ond gobeithio wneith pobl dechrau weld bod prentisiaid yn rhywbeth da i wneud a bydd y swyddi'n dechrau codi ato. Wyt ti wedi dechrau cysylltu â chyflogwyr gwahanol felly? Do. Jyst i sgol clywed nôl gan few companies ar y funud. Mae'r criw yma beirianwyr yn ddigon ffodus i fod ar brentisiaeth yn barod, lle mae modd rhannu amser rhwng y coleg a'r gwaith. Rhywfaint o hwnnw dysgu sgiliau, rhywfaint yn ennill arian. Dwi wedi cael swydd allan o'r prentisiaeth yn y fysyn mwy bwysig fi, dwi'n meddwl. Hefo pwy? Hefo Niwtra, so dechrau y ffyrdd efallai yn Cymru yma. Dwi'n 36 a mae hwn yn ail y brentisiaeth i fi rwan, so dwi wedi gwneud un y brentisiaeth 19 mlynedd yn ôl. A wedyn dwi wedi gweithio efo Siemens Healthineers dros 15 mlynedd dwytha, a rwan dwi'n fama yn gwneud y prentisiaeth gradd. Felly mae hynna'n ail gyfle i fi sydd yn mynd i agor mwy o ddrysa, gobeithio a mwy o gyfleon i wella. Y mis Rhagfyr fodd bynnag fe gyhoeddodd Llywodraeth Cymru y byddai'r rhaid gwario 5 miliwn o bunna'n llai ar brentisiaethau. Ti'n actually rhaglenni hwnna wan. Ac mae'r pennaeth yn poeni y bydd llai yn gallu ymgolli ym myd apprentices. Da ni'n Ynys Môn heddiw yma, mi fydd na 200 yn llai o brentisiaid mis Medi nesa i beth gynnon ni mis Medi dwytha. Ac ar draws Cymru, mae hynna'n 10,000 o bobl ifanc fydd ddim yn cael y cyfle i fynd i fewn i ddiwydiant. A mae hynny'n bryder o sicr oherwydd i ble mae'r pobl ifanc yna mynd i fynd. Ac yn hawdd iawn, fe allan nhw mynd yn drael ar y Llywodraeth yn hytrach nag yn ased i'r economi. Y toriad, mae Llywodraeth Cymru yn dweud y bydd 138 o filiynau o bunna'n cael ei wario o'r gynlluniau prentisiaeth y flwyddyn nesaf. Ond mae Cymru wedi colli arian Ewropeaidd erbyn hyn, sy'n golled flynyddol o 375 o filiynau. Maen nhw hefyd yn ferniadol o benderfyniadau Llywodraeth Pryderon, bod y tysorlus wedi dweud eto bod y grant o 19 biliwn o bunna'r mwyaf'n hanes datganoli. Ond mi oedd na drafod yn y Senedd prawn 'ma. Mae'n mynd i cael effaith hefyd ar draws wahanol sectorau. So ni ddim jyst yn sôn am construction. Fi'n credu fel arfer mae pobl yn meddwl am construction pan maen nhw'n sôn am apprenticeshiaethau. Ni hefyd fan hyn yn sôn am iechyd y gofal. Gobeithio'n brentisiaeth y maes gofal mae'r ddwy yma os bydd modd. Fysa prentisiaeth yn gallu bod yn defnyddiol iawn iddo fi, achos mae o'n gadael fi dysgu tra dwi yn gweithio hefyd, ia. A chael rhywfaint o arian hefyd, debyg iawn, ia? Ia, cos bod fi'm eisiau mynd i prifysgol, dwi'm yn gwybod pa ffordd dwi eisiau mynd fewn i gweithio eto. So sa ddim gael cyfle i mynd efo prentisiaeth yn poeni fi bach. Why else is it important? What could happen? Mae'r Llywodraeth yn dweud y bydd dros 100,000 yn mynd ar gynllun prentisiaeth dros gyfnod o 5 mlynedd. Mae rhai yma'n gobeithio y byddan nhw yn ei plith. Ellis Roberts.